Hello, mienh muoz-doic aac. Gamh buonv naaiv, naaiv sou, naaiv se ndau wuov yietc buonv siangx jaa-fin sou oc. Naaiv buonv sou naaiv se longc taux ndau wuov mbuo sipv zuangx jaa-fin naaic, hnangv ndau wuov ndorm muonz mbuo jiex zipv jiex leiz nyei oc. Ndau wuov mbuo mbuoqc hnyangx la'haaix deix buoqv naaiv ni, ndau wuov sipv siang-hnyangx mienv naaic, siangx taux yietc zuangx jaa-fin naaic, fai ndau wuov mbuo jiex zipv ceng-mengh, fai ndau wuov 714 naaiv. Maiv lauh camv naaiv taux wuov 714 naaiv oc, ih hnoi naaiv saeng-10, maaih buo hnoi biei hnoi taux ndau wuov 14 lorqc. Buonv sou naaiv se mbuo nor gorngv taux naaiv oc. Mbuo heuc nor nzuonx daaih jiex zipv jiex leiz. Ndau wuov naaiv se jiez gorn nor oc, fiev daaih maaih i nyungc nzangc. Hungh hec doz nyei lorqc. Naaiv mienh muoz doqc gaax, gaax mengh zien fai mv zien. Naaiv nzangc, nzangc waeqc se mengh gau lorqc. Mv baac naaiv telephone điện thoại naaiv ziouc daaih maiv nangc mengh. Bung naaiv ndau wuov se ninh Yien Louh Hungh oc. Yien Louh Hungh mbiaauc naaiv cuotv naaiv huaav. Buonv sou naaiv ninh se maaih 66 benv oc, ndortv zuqc wuov 33 pin oc. Naaiv se wuov zuqc yiem Yien Louh Hungh oc, faaux taux naaiv da'feix naaiv benv aqv naaiv. Guonv se yiem wuov Yien Louh Hungh. Mbiaauc ndau naaiv, mbiaauc naaiv Yien Louh Hungh liuz naaiv se daaih bieqc ndau wuov Zaux Cingv oc. Maaih fiev duqv nzoih nyei. Dingh cie yietc maaz taux liemh suoz naaiv se ndapv bieqc naaiv Zaux Cingv. Hiaangx in cingv zienh yietv binx moqc zienh yaac ginx, linh linh jienv mbiou, linh linh jienv mbiou mbiaauc naaiv. Daaih yietv hiaangx in ziouc daaih zaux taux suoz. Naaiv maaih taux Zaux, Yien Louh Hungh liuz taux Zaux, Zaux liuz taux haaix nyungc? Zaux liuz taux se taux Cingv oc. Naaiv ninh hungh dauh yiem naaiv, mv kang taux Cingv naaiv. Yiem naaiv, yiem naaiv mingh. Daaih yietv hiaangx in huan zaux jienv mbiou, daaih yietv hiaangx in ziouc daaih baaix Cingv suoz. Mbiaauc naaiv ninh Cingv oc, yiem naaiv Cingv jienv mingh aqv. Cingv liuz taux haaix nyungc mienh muoz maiv gaax naaiv caux naaiv huaav. Cingv ga'ndaauv deix zaux oc. Ndortv bieqc naaiv i buo pin liuz se bieqc ndau wuov, wuov. Gaengh buatc taux wuov, wuov naaiv fai. Cingv oc. Cingv liuz taux ndau wuov. Naaiv mbiaauc naaiv oc. Mbiaauc naaiv ninh liuz Cingv aqv. Cingv liuz naaiv bieqc naaiv wuov aqv. Daaih yietv hiaangx in baaix Cingv, daaih yietv hiaangx in wuov zoi suoz naaic. Mbiaauc naaiv ninh wuov jienv mingh. Wuov liuz, liuz maiv gaax, naaiv huaav aengx fiev maaih haaix nyungc orqc. Zaux Cingv wuov liuz ninh se gorngv hnangv nor buo yiemc liuz ninh bieqc ndau wuov ih jieqv fai, ndau wuov njiec cie dimv orqc, mbaih dimv kuinc, ninh njiec cie mbaih dimv kuinc liuz se daaih ndau ih jieqv. Naaiv ninh naaiv ninh Cingv liuz, Cingv liuz, Zaux Cingv liuz naaiv ninh bieqc naaiv oc. Hiaangx in cingv zienh yietv binx, meqc gaengh ginx minc cingv zienh i binx moqc zienh daaih taux cingv zienh buoz binx, zuangx singx taux nzoih, zuangx singx nzoih laamh, zuangx singx nzoih laamh, daaih taux mi'qv zinh dauh zaangc maaih hungh yaac gaengh faam dimv, maaih nzaic yaac gaengh siem tong. Naaiv ninh bieqc wuov baaic waac, njiec cie baaic aqv. Njiec cie baaic liuz taux ndau wuov baaic, njiec leih buo cie buo baaic naaiv, baaic liuz taux ndau wuov, taux nyungc, taux mbaih aqv oc, naaiv mbaih. Nzueic yietv nzueic nyic, mbaih zoi naaiv taux mbaih. Maaih jaiv hongh dauh naaiv oc mienh muoz. Mbaih duqv buo nzunc liuz laeh, mbuo mbaih buo nzunc liuz, naaiv ninh gorngv fiev sou ziouv oc, su ziv, ziauc wuonh zanc, zaeqc niemh gaang. Naaiv dorh mienh muoz, mienh muoz doqc taux naaiv hnangv oc. Naaiv ndau wuov ninh hongh dauh hnangv kangx, heuc mbuo mbaih buo nzunc aqv. Mv kangx naaiv ninh fiev wuov sou ziouv nyei mienh. Yiem naaiv niemh gaang. Naaiv ninh mbaih zoi daaih yietv, laengz jiex daaih yietv, mbaih zoi daaih nyic, laengz jiex daaih nyic naaiv. Mbaih liuz ninh taux ndau wuov haaix nyungc. Taux ndau dimv oc. Naaiv ei siaam diemv diemv, ei siaam diemv norpc naaiv. Dimv aqv. Mbaih dimv liuz taux haaix nyungc mbaih dimv liuz, ndau naaiv ninh maaih hongh dauh dimv ziec nzunc liuz, taux kuinx naaiv oc. Taux kuinx naaiv. Yangh jauc daav nqoi m'guqv ziouv zong ci kuinx naaiv. Zaqc yaac mv kuinx horqc zienh, njiec yaac mv kuinx horqc singx. Mbaih dimv kuinx liuz aqv. Taux ih zieqv fai? Naaiv taux ih zieqv oc. Naaiv ih zieqv naaiv. Ziouc daaih ndau wuov muangx muangx mv dien lorqc, mv baac naaiv yiem zuqc dorngc hmuangx mv dien mingh. Taux ih zieqv oc mienh muoz, ih zieqv, daauh jorng ih zieqv. Liuz taux bieqc ndau wuov, liuz bun zeiv nyaanh zinh yietc, jiex kouv giuv norqc oc. Nyaanh zinh yietc jiex kouv giuv norqc liuz taux wuov da'nyeic juangc ih zieqv, jouh buv jomc wuov. Naaiv dauh juangc ih zieqv ninh tongx naaiv huaav daaih. Naaiv mbiaauc naaiv oc. Naaiv yietv juangc ih zieqv jiex liuz, nyic juangc ih zieqv, wih dauh nzuonx minc suov naaiv. Ninh bieqc da'nyeic juangc ih zieqv bieqc ndau wuov jouh buv jomc oc. Ih zieqv guaan daaih joqc nginh, fuoqv daaih joqc nyouz. Ih zieqv yaac mv zeih cai-meih zaangc sen zorqv houv, yaac mv zeih cai-meih njiec suiv zorqv luangh. Jouh juon mongc juon, daapc aengx jouh zienh mongc koiv en, jouh gueiv mongc siou zoi, jouh wuoh mongc fong songc. Sien ninh sien fuix, maiv gorngv siang-hnyangx siang-hnoi wuov se sien ninh sien fuix maah oc. Hnangv naaiv maiv lauh taux cietv hlaax ziepc feix naaiv mbuo gorngv ciou gueix ih daaih, cietv nyunc muoc liemh daic zipv kaux mongc yiem gen oc. Naaiv oc, ninh jouh buv jomc naaiv. Jouh nzuonx yietc ndongc jaax-ziouv, nyienh ding daan borqc, nyienh siouv ndoqc daan, tong taux zaangc dongc doh nyuonh, zong dongc doh nyuonh, haac dongc doh nyuonh, tong taux kuaa liemh ziou, kuaa jaaix nquinc, jouh nzuonx faam dauh youh maah, feix dauh zeiv-fun. Kuv naamh kuv nyouz, kuv naamh kuv nyouz, kuv funx kuv faqv, gorx-gorx cong-mengh hiepv laangc, zienh zou laaic banv, doqc sou yaac duqv, fiev nzaangc yaac zien. Fiev nzaangc yaac zien yaac haiz aqv. Doqc sou yaac duqv, fiev nzaangc yaac zien naaiv. Zaangc sen jouh zoih yaac duqv, njiec suiv jouh nyouh yaac faaux. Camv sai yaac duqv, hoz faatv yaac lingh, nyouz nyienh jouh nzuonx ninh dorng 18. Hinc yiem kuv fangx, fiouv kuaa ziangh dorv, fiouv fingx ziangh horngh, maaih cai maaih doix zih nyienh. Jouh nzuonx kuv cai kuv doix, mouz cai mouz doix zih nyienh. Jouh nzuonx ninh gaeng fangx doix luoqc horqc fangx dongh. Yaac daaih jouh nzuonx loz zaeqv zih nyienh, daav hanx jiem ninh, jouh nzuonx cui nzuonx ndaam jiex jiem ninh. Hiuv hanx jiem fuix, jouh nzuonx ndaam jiex jiem fuix. Mouz fing daaih ziux, jouh nzuonx cui nzuonx guaiv fing daaih ziux. Luoqc maaz guh gih, jouh nzuonx cui nzuonx guaiv maaz guh daaih gih. Guaiv jiex cietv fing, hinc jiex baac dauv. Taaih yaangh guh ziux, luoqc maaz guh gih. Yietv zeqv mouz zoih, baeqv zeqv mouz naanc. Daaih maengc wuonv wuonv, fiuv maengc jiem loh. Buangh cui yaac dongh, nyutc saaix yaac yangh, suiv torngx yaac heuc. Lutc zaeqv zih nyienh, jouh nzuonx jiem songv daaih wuih kuaa gorn dungx zingv kuaa lunc dungx yunh. Uv, maaih camv muotc gorx lorz mienh muoz maaih ndau wuov camv orqc. Yietv zeqv mouz zoih, baeqv zeqv mouz naanc. Yietc daaih jouh nzuonx, nzie muonh tim ding, houv muonh tim nzaangc. Nzie muonh tim fuqv, houv muonh tim lorqc. Ndau wuov mbuo zuotc gorngv zungv maiv zeiz gorngv nor. Dungx zoih jouh nzuonx, cin sorng maanc gorx, mienz laanh saeng gorx ziangh gorx, saeng lueic ziangh lueic, lueic lueic ziangh sorng, gorx gorx ziangh nyih. Yaac mv yungh zeic daic, yaac mv hiueqv zeic feih. Njetv leih mbueiz zaangc gorng, njetv leih bitc guei laanh, njetv leih ziangv duqv cin-jaa, njetv leih ziangv duqv maanc nziangx. Nyienh jienv yaac mv tou, houv jienv yaac mv mouh, cingx zeih torh laaix yiem gen maaih lingh maaih singx, maaih do maaih faqv lingh zienh. Jai zoih jouh nzuonx, mienz zeiz buoqc orr ziangh orr, buoqc lueic ziangh lueic, buoqc gorx ziangh gorx, buoqc dauv ziangh dauv, lueic lueic ziangh sorng, gorx gorx ziangh horngh. Yietv lueic haengh zinh, baeqv lueic haengh hlo. Gorx gorx daaih kiqv, hongh ei yietv leih mbiouv cuotv beiv hnangv njang buangh mbueic qoux, yietv leih siou nzuonx beiv hnangv cih sen baeqc maaz. Maaih laanh guei laanh, maaih loqc guei loqc, mouz laanh mouz loqc. Guei nzuonx nguaaic yinh jueiv ndiev, cing-coqv nziec sin, nyienh jienv yaac mv tou, houv jienv yaac mv mouh. Cingx zeih torh laaix yiem gen maaih lingh maaih singx, maaih do maaih faatv lingh zienh. Jouh nzuonx jauv se yungz hiueqv ngongh zoih, jouh nzuonx bun ninh hlo jiex sin gorngv, hlo jiex jauv se ngongh zoih, hlo jiex jauv se sin gorngv, saeng gorx ziangh gorx, saeng lueic ziangh lueic, gorx gorx nqih luangh, gorx gorx nqih houv. Wuonh daaih daav yaac mv zuqc, baengc daaih daav yaac mv nyiec. Wuonh daaih nzueic buangh torngv nzaanx, baengc daaih nzueic siv torngv hnyouv. Yaac daaih jouh nzuonx jiem ninh njiec naaiv gaengh zuangx, yietv guv lorqc deic, baeqv guv mbiouv saeng. Gorn zong maaih nyaah gorn zong mbiouv cuotv, gorn zong mouz nyaah bienx zoux nqoi zei. Cuotv daaih hlo jiex sen liemh, ndaauv jiex maa mueiz, jiu jiex baeqc louc zinh orn louc hlo. Yangh jiex yangh jiem, zongc jiex hietc zueih. Dongh gueix ih daaih siou duqv yietv corng weic buonv, i corng weic liqc, faam corng yungz, faam corng feix koux, hiv yaac mv zienh, cuotv maac jiem nyaanh zoih baeqc. Fuv nyiemc jaax-ziouv jaa-menh daauh zaangc cin ninh saiv nongc mv liuz, maaic fuiv saiv nongc mv hingh. Cingx zeiz torh laaix yiem gen maaih lingc maaih singx maaih doz maaih faatv ninh zienh, maaih camv gorx lorqc, jouh aqv, jouh buv ci. Liuz camv naaiv huaav, liuz bieqc ndau wuov jomc oc, jomc zaqc cuotv camv gorx lorqc. Mbuo maiv se zuotc mv duqv naaiv liuz lorqc. Jomc liuz se bun zeiv oc. Naaiv bun zeiv zungv maaih jienv nyei. Bun zeiv nyei haaix dauh mingh. Naaiv ninh se dorngx jomc, jomc liuz aqv. Ndortv bieqc ndau wuov. Naaiv ih jieqv naaiv oc, jieqv liuz naaiv. Ih jieqv liuz aeqv, bun zeiv oc. Ih jieqv yaac taux sengx jaax aapv zoih guv doix jueiv ndiev. Ziouv zong kuinx taux ih jieqv yaac nzoih, Ziouv zong kuinx nzoih kuinx faaux. Jiu zinh Ziouv zong jiu zinh, Ziouv leih cin cuotv baeqc zeiv nyaah zinh jiu norqc yiem gen. Orqc, naaiv mingh se bun zeiv orqc. Bun liuz zeiv se buov zeiv, buov zeiv mangc gaax maaih nyei fai. Ndiev naaiv buov zeiv oc. Buov zeiv zungv maaih nzengc nyei meih muoz. Naaiv nyaah zinh baav kuiv doqc huaax jiu norqc yiem gen. Naaiv yiem naaiv mingh buov zeiv, suo baeqc zeiv linh linh yaac nyanc baav kuiv doqc huaax benx zinh. Baeqc zeiv horngh horngh yaac nyanc baav kuiv doqc huaax benx dongh. Buov zeiv naaiv mingh. Naaiv buov sou naaiv se mangc jienv zoux duqv tong longh nyei lorqc mienh muoz. Buov zeiv, buov zeiv liuz mbiaauc naaiv, taux wuov siou laengz orqc. Suo, yiem gen, yiem gen yietc horngc zorngv singx maaih cie siou cie, siou cie siou laengz, siou laengz, siou laengz liuz taux fuov oc. Naaiv siou laengz mbiaauc naaiv liuz, siou laengz liuz taux fuov naaiv, naaiv zorngv cie. Daaih sic oix yiem, qouv sic oix zueic. Daaih sic maaih cing, qouv sic maaih fuoqv. Daaih sic zorng cie, qouv sic tuix weic kiqv cie. Njien-youh cingv fuoqv suov. Jaax-ziouv zangv dorngh ong yie buoqc mou naaiv fuoqv oc. Fuoqv liuz liuz, yaac se liuz aqv mienh muoz. Dorh jai mingh nzamv aqv nor. Naaiv se fiev daaih hnangv nor lorqc. Naaiv se cuqv hoqc doqc, cuqv hoqc fiev, cuqv hoqc daaih ziux nor. Mv zeiz wuov fin-saeng oc. Naaiv se ei wuov sou-guv fiev daaih. Maaih deix baav yaac tem deix baav nyei. Mangc gaax mienh muoz mangc gaax haaix nor dorngc mv zien. Gorngv daaih mv gaengh zeiz, mv gaengh yaauc. Mienh muoz heuc daaih bun yie gaax aengx zorqv duqv haaix nor dorngc aengx zorqv jienv guaiv jienv mingh. Gaax hnamv mienh muoz haaix dauh hnamv taux nongc naaiv buonv sou lorz se yie heuc bun yie, heuc daaih bun yie, yie an ndau wuov số điện thoại se ndau wuov 0339790614 nor oc. Mienh muoz gaax wuov số điện thoại an ga'ndiev juoqv naaiv yaac zuqc maaih nyei.